Sanyasha, mana kwaphi. Yazi wena Sanyasha. Mina yazi wena angazi kumbe ngalahla impilo yami ngokukushada, angazi kumbe icala ukuthi simarried kumbe Sanyasha kambe ngiyadlula ngale. Mina tshuthi umhlaba wonke usuhamba undleka. Ngiyadlula emsikeni lona okanadumisani lapha. Kuthiwa umama lo surely ngayibona indoda yakhe. Yazi indlela ahlala embuluza ngayo etshikiza. Khona uma esegqoke isigqoko kuthiwa kadora so indoda kwangikhona kule cimbi so. Really? Sanyasha bani all right. Balibona ngaphi ukuthi icimbi? We've been married for 8 years. Akaze ngitshele muntu kusempilweni yami kusesifubeni sami. Saka nindoziva here ni. Batshele mbantu lecimbi Sanyasha. Handizivi shamwari, shamwari vanhu vanoroya panzapo. Ini handizivi. Angizwanga. So nitshethi bayaprofita. Bayaprofita ukuthi wena lecimbi. Ngoba yikho sibili iqiniso lecimbi kodwa bayaprofita yini? Batshele mba. So Sanyasha wena usufeba. Mina ngizigcinile ngiyalibekezelela icimbi langikhona for 8 good years. Ngilibekezelela icimbi langikhona. Wena kodwa awukwazanga ukungibekezelela. Wena uhamba usiyafeba Sanyasha. Suhamba ufeba ngalicimbi la kungihlaza. Uyangihlaza. Awulalutho. Icimbi uyangihlaza wena. Hawu. Ngithi ukuhlalela icimbi ngithi ukubona uhamba uliveza ngale. Kusanini ngayo kanti? Ini handizvizivi ini shamwari.